Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, 3-гӀа январь бетта вай сийдолаш вола устаз Илисхан-Юрта Хьажа, Даьла раьза хилва цунна, мехка ваьккхача вола ди да из, бахьанца къаьстта укх хана чухь нах хул укхаза зерат деш а, баьхка. Вай мехка тайп-тайпара вирдахь нах ба. ХӀара вирдахь вола саг ший-ший устаза наькъа тӀехьа дӀаводаш ва. Бакъда вай массане кхетам ба керттера дола хӀама Даьла Къуръан, вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, суннат долга. ХӀара шера вай мехка даь Ӏамарца, хӀара вирдагӀа устаза хетаяь дукха мероприятеш дӀакхухь вай мехка. КӀезига-дукха юха хьежача вайна хоалу дӀабахача боккхий Ӏаламнаха тхьовра халагӀа йолча хана ер мо йола мажлисаш е аьттув боацаш баьха бале а, тахан вай къаман аьттув ба ер никъ лелабе. Цу хӀаман теркам баь вай къонахчар хам бе беза укх хана. Дукха бар тахан Илисхан-Юртара киши воӀ Кунта-Хьажа мехка ваьккха дилла хам баь сагӀа доаккхача баьхка нах. Даьла раьза хилва шоана, Дала зерат долда массане боккхачар долда, къаьстта хьа тхо хьоахадар тара, тхо боккхагӀбар Дала маьрша буталба дукха шерашка, Дала моаршал маьрша долда, могаш хилда шо, ираз долаш хилда шо, шун шин дезал, мохк Дала беркате болба. Тахан вӀашагӀкхетар бахьан ховш ма дий вайна. Хьажа саг бра ваза ди дехьа дехьа, вӀашагӀкхетар вай. ТӀаккха цу Хьажа дийца къамаьл тахан Ахьмада кхычар хьалха тӀехьа дийца шоана доккхача дика хов из. Лоацца вайна хила дезаш да, тахан хила дезаш да хӀама фуд? ЧӀоагӀа да цу аьнна мугӀа да, вӀаший дезаш хилалаш аьнна, Хьажа аьнна деций? ВӀаший довза ма гӀерталаш, вӀаший деза гӀерталаш аьнна. ВӀаший довза вай гӀерташ хилча, гӀалаташ ма хул цунах. ГӀалаташ ма леха аьнна, Дала Къуръан чу йоах: «ولا تجسسوا», аьнна, Дала Къуръан чу, аят Ӏадо аят да из. И къийле хулаш гӀалаташ леха ма лехалаш йоах Дала. «ولا تجسسوا ولا تحسسوا», аьнна, Даьла салам хилда пайхамара аьнна. Доккха Ӏадо хьадис, итт хьадо ши дош да аз яхар. Тха дукха да из, даьхтар, даьхтар дац. Цо йоах, Элчано йоах тӀаккха: хьай тӀехьа ваьле, кхыбар тӀехьа баьхе, гӀалаташ леха ма гӀерталаш, хьакъ дӀаяхкалаш, эгӀазло дӀаяхкалаш, вӀаший гӀо делаш, вӀаший дезалаш, хӀей, я Ӏибадаллахь, йоах пайхамаро, хӀа Даьла лай, Дала шо Ӏомадарах тара вежарий хилалаш йоах. Дала вежарий даьд шо йоах, имдала йоах, имдалта, бусалба дин тӀа. Пайхамар из йоах вайга, устаз из йоах вайга. Из хилара тӀехьа, шо из ден йоах, дан, фи никъ долаш да хӀама, ховш ма дий вайна, хов ма хой вайна. Цу хӀаман тӀа къахьега деза вай. Укхаза ян лакхе яккхе, хьалхе яккхе деза хӀама дац ер. Ер да шо да хьадаь сагӀа да. Вай мехка даз дий хьона, шийгара дий хьона, массанега дӀа а кхайкаде, массаварга хьа цӀогӀа яханча тайпара. Массо вирде бола нах а, масса юрташ бола нах а, цхьа къоста а воацаш. ДӀа а яьнна, массанахьа аьтта ший рузкъара хьавена, тахан дукха нах баьхкаб укхаза. Цу ара дукха нах а бар. Ер санна тӀадахка шо Дала эша ма долда. Вай мохк Дала беркате болба. ВӀаший дезар да Дала совдоахалда вай. ВӀаший дий хьона гӀалаташ гаьна дуллалда вай дий хьона. Дала вӀаший къинтӀера дола, вӀаший дий хьона, бехказло йоалае Дала товфикъ лолда вай. Хьалха тоба даь, цун ший мехка хьалха даьккха венар Ӏамар. Из Ӏамар цига вахав аьнна хеза, из юха ва аьнна шийна хезача, цунна раьза воацаш, цунна духьал кхийттав оалар Ӏумар. Ший говра тӀа вагӀаш, герзах кийчвенна волаш, уллаш, тхьамка тӀорми болаш ший уллув, тхьамка доаллаш хьоппаш. Аккх, фу да хьажа воагӀа хьо, аьнна, аьлар цо ший вешийга, Ӏамар духьал кхийттача. Е къа зикар да хьажа воагӀа со, аьнна, аьлар цо. Ай, из-м аз да хьатӀаэца. Цунах дош ца хеташ, шоттехха говраца хьахка хьалаваха. Юха цӀавийрза, цӀавийрзача, тхьовра ер кхийттача духьал кхийттав цунна из Ӏамар. Фу дар Ӏа, аьлар цо. Аз хьона деннар да хьажа воагӀа со, аьлар цо, из аьлча, Ӏамар, аьлар цо. Эхь, вел ма вала хьо. Ай, цу суртаца цу говра тӀа вахаш, цунна ма вала. Ах, цу говра тӀара чувахав. Чуваха хьаметта еча. Даьла чӀоагӀо ю аз со дийна волча кхы говра тӀа гӀоргвац. Цигара юха ваха гӀаш. Хьажа ара яьккха, цунах юха хьаьрча-хьаьрча. Юха тоба даь, юха хьалха даьккха цӀавийрза. Дала гӀоссам ма тахан укх мехка, цу мехка. Вайна тӀаэтта латташ бола нах ламаз долаш ба, марха долаш ба, овлияъ гӀерташ бац, овлияаш къоабалбеш ба, иштта ераш ца хилча, е хӀанз вай лелабу, вай лелабаргбацар. Ераш динехь нийсбаьраш, вай динехь нийсдаьраш, Даьла къахетам ба вай овлияий, вай устазий. Дала цунах хоам ма долда шоана. Дала ше дахка а, даха а, лела а Дала шоана низ лолда дувцабе. МоллагӀа дале, ха еце, шун гӀулакхаш дале, мехка наха хоза хет уммоча хана, халкъа тӀаэтта саг гучаваьлча. Минута гучаваьнна, Дала эша ма долда шо. Дала раьза хилва шоана. Дала бусалба наьха барт болба. Доккха гӀо да шоана бусалба наха. Мехка ер а во, доккха дий хьона, сагӀа доаккхаш мechке. Дала укхаза хьавена, ассаламу Ӏалайкум аьнна, укхаза Ӏоховргвоацаш даржах Дала лорадолда. Амин. Дала барт болба. Мехкдас ший оагӀора белгалдир, ер мел лерхӀаме болх ба, кагирхой укх хӀаман теркам беш хила безалга. Тахан вайна бусалба динах духьале еш хӀама ца хилар, цу хӀаман хам беш вай дахе, Дала вайна кхы а дукхагӀа хӀаман аьттув лургхилар, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Тахан укхаза баьхка Хьажий мурдаш бараш, мурдаш бараш, Лакханбанди бараш, Къонахий мурдаш бараш, берригаш укхаза ба, марг мохк, гор мохк укхаза ба вай. ХӀанз из вай устазаш вай къоабалдеш долаш, ховш долаш, вай тохаш ховш долаш, вай дар вай лорадеш ховш долаш, иштта дӀадолх вай, дӀадар дезаш да вай, Дала аьнна дале. Тахан саг вац. Вирда вар, вирда вацар, цхьа саг вац, гӀалгӀай мохк, нохчий мохк, арахьа, чухьа, уж олеш бац аьнна, из ха шоаш хьатӀаийцадолаш цхьа вац. Массано лерхӀам беш, массане ховш, дӀабаха нах ба, Дала ший зерат лолда массанена, укхаза хӀама даьхкачарна, укхаза кӀал даьхкачарна, къахьийгачарна, из болх да, укхаза отдельно дараз вай, ЦӀолой Хизара имама баркал Даьла раьза хилва хьона, массанца молла дӀахьош ва из укхаза, доккха маьждиге, мовлат дешача хана, мовлат хилча хана, укхаза бац бу еза баржа, укхаза болх лаьца кагийча наха, да, болх беш латта вай кхалнаха, массанена Даьла раьза хилва. Дала ший зерат лолда, Дала ший зерат лолда массанена. Вай дӀахо болх, тховра, хьатта класс декъадечарна Дала зерат лолда, дӀахо кагий нах болча болх дӀахьоргба. Шоана массанена Даьла раьза хилва. ВоккхагӀчарна Дала моаршал лолда шоана. Дала барт цхьа болба вай тӀехьа беркат. Шерашкахь тхона, дий хьона, ца дайна хӀума да ер. Вай дайша сатийсана хӀума да ер, дий. Тахан хьакара деана долаш дола шо Дала беркате дойла бусалба наха. Дала вай барт цхьа бойла, безамца, къойланца совдохийла вай, дий. Тахан бакъо гучаяьлча харцо ювцаш вола саг муьлхха велахь а, бакъ вац, нийса а вац. Тахан Дала кху къоман тӀа а хӀоттийна хьо, къубби чу а вахийтина хьо, Дала ша тӀаьхье беркате йойла хьа, дий. Веза хинна волча Дала ша хьо декъала войла, хьо бахьане къам декъала дойла, Даьла къахетам вайна тӀа а хьовзийла, дий. Вайна паччахь веза бахарах пайдена дац, паччахьа мила ва хаа а деза, лара а деза. Тахан шу кегий ду, тхо даккхий ду. Тхона аша шоай ницкъ кхочург дина, деш лаьтта, амма бакъду, таханлера дийнахьа 50 билгалваьлла шайхаш ба вай. Баьхкача хьаьшаша шоай оагӀора дийцар бусалба нах мишта хила боагӀа. Цар белгалдир къаман чӀоагӀе из къам барт болаш хилар долга. Цудухьа къаьстта вайле вай дезаш хилар, вай устаза дийза хӀама долга. Вешта, дий хьона, устазана вай сагӀа даккха ницкъ кхачар, вай кӀентий гӀор кхачар, хӀара доккхийчарех доккха совгӀат ду ер. Къаьсттина, дий хьона, боккхийчарех боккха кхаъ бу ер. ХӀокху кхаъ юккъехь хила а, декъа хила а, тхо цхьаннеха а дойла хӀокхуза, тхо тхаьш доьлакхийра ду. Тахан хӀокху кертахь ер нисделла, кхин а чӀогӀа кхаъ бу ер. Тахан 15 минот тӀера доладелла и кӀентий бахьана долуш, кхечу пачхьалкхашца цхьатерра къамел дан йиш йолуш, хӀума дӀахӀоьттина вай. Дала мукъалахь, и шайхаш бахьане беркат вайна чудоуьйтур ду Дала, вай барт хилчхьана, вай бусалба а хилчхьана. Веза хинна волчу Дала ша кху марзонах вай хада ма дойла. Тахан вай коьртехь болчарна Дела реза хийла. Тахан нохчий паччахь шийга далург дина цо. Ший ницкъ кхочург дан гӀерташ а ву и. ГӀалгӀай паччахьо шийга дан гӀерташ а, деш а ву и. Тахан вайна боккхийчарах боккха кхаъ бу, цу къубби чу ваха йиш хилла цунна. ГӀалгӀай тахан дуьххьара чу вахана ву и, вай цунах даккхий деза. Цуьнца цхьана кхин а, дий хьона, кегий нах бахана вай. Дала мукъалахь, хӀара беркате боккхий нах оьхур бу вайна цу чу, дий хьона. Беркат вайна тӀе а хьовзур ду. Суна ала лууш дерг хӀун дара? Тахан вай дӀадахана долуш долу шо, хӀара тӀедеана шо, бусалба нахана, мискачу нахана, вай дезачарна, вай дайшна, берашна, массарна а беркате дойла еза. ГӀовшах дашар а, гӀовший дезар а са даккхийла вай, дий. Боккхийчарах боккха кхаъ бу шуна, бӀешерашкахь хӀара хӀума вайна хилла дац шуна. Вай боккхий нах а хӀокху дийнах хьега а хьегаш дӀабахана. Царна жима хила дина болуш болу боккхийнаш дӀабевлла вай. Казахстанехь бинаш кхачош лаьтта вай. ХӀинца боккхий нах хьабалабелла аьлча, юьртахь шиъ, кхоъ, пхиъ бе, урам тӀехь цхьацца бе висина вац вайна, дий. Тахана цхьа ткъех шо даьлчахь, Бахар, элар, бар бе боху бе хабар дисар долуш дац. Тахана вай цаьргара пайда хьаэцахь, вайна пайда хир бу цунах. Тахана овлияаш билгал баьлла, вайна дехьа хьагайтина болуш болу овлияаш вайна массарна а хууш ду. Царна тӀаьхьа бевзаш нах бу, тахана кху чохь дехьа Хьажий вирдехь бар, Мани вирдехь бар, Ӏовди вирдехь бар, Накъшбанди бар. Вай бусалба дино тӀетӀаэзна ду-кх вай, вай нийсса ах гӀовший цӀе хууш дац. Делахь Дела везар бахьана гӀовший дезаш ду вай, гӀовший деза ницкъ лойла вайна. Со совнах вистхиларна суна къинтӀера довла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай деза. Хьаькъал долча сага кхетам хила боагӀа бусалба наьха юкъ моттиг тайна хилар вай дино дӀадехаш дола хӀама долга. Иштта цу хӀаман тӀатайжа хиннаб Илсхан-Юртара Хьажий никъ. Цун эггара чӀоагӀа дийза хӀама да бусалба нах шоайла безаш хилар. Иштта кхебаьб цо ший мурдаш. Таханара ди 3-гӀа январь бутт. Вай Хьажа мехках ваьккха ди да ер. Дала къайле гуча тоайойла цунна. Аз фу аргда тахана, Хьажий вирд доаккхаш мел волча сага тахана из ди дагадехача, цох бохам хулаш. Укх дийнахьа Даьла хьоахаве чам болаш, устазах хотталуш долаш дола хӀама хьоахаде, из кердадаккха безам болаш. Иштта масса болча вайнаха ер ди дийна деш ди да ер. Тахан укхаза вӀашагӀкхийтта, хьалха дӀадахача шерашка укх метте вӀашагӀкхийтта Даьла хьоахавеш нийсденнад вай, ер ди теркалдеш. Укхаза боагӀачарна, Нохчий мехка, кхычахьа а, иштта Хьажа мехках ваьккха ди дагадеха, сагӀаш луш тахан массанахьа моттигаш я. Ер дика хӀама хьа мел дечар Дала къоабал сагӀа долда. Цар луш дола сагӀа вайна а, бусалба наха а тӀа мел боагӀаш бола бала юхатохаргболаш, Элчан уммат хьалхадаргдолаш, масса йолча халонах Дала къоабал сагӀа долда. Укхаза бакъдар дийцача, ер сагӀа ду аьле, мовлад бетта, укх хана хьоахадеш, иштта мехка цӀерагӀа, паччахьа цӀерагӀа ду ер сагӀа. МоллагӀчо ер деш хилча, Дала къоабал сагӀа долда. ХӀара цӀагӀа вай деш хилча, сагӀа сов мел доал, сагӀа дӀадалар Далла гарга вай моттиг лакхйоаккхаш, вай пайхамарцара гаргало тоаеш, вай устазацара гаргало тоаеш, хоза болх ба, Даьла хьоахавар ба, сагӀа далар да, вай вӀаший бӀаргагур да, вай вӀаший дукха дезар да, вай вӀаший къинтӀера довлар да. Дала тахан нах вӀашагӀкхетар, овлияъ лаьрхӀа дий хьона, Дала къайле цӀенйойла, Илисхан-Юртара Хьажа мехках ваьккха дий хьона, да аьнна, Юнус-Бека дагадеха, вӀашагӀтеха боагӀа нах дий хьона. Ер вӀашагӀтехачарна, укхаза дий хьона дакъа лаьцачарна баркал хилда, Даьла раьза хилва ала долда, вай барт хилар, масса доацача вирдех бола нах, кегий нах, иман чу, ислам чу нийсденна дий, барт тахан дӀалахар дий хьона, ловр дий хьона. Селхан хьона иштта моттиг я аьнна хьона, хьаяьнна, иштта Дала къайле цӀенйойла цун, Хьажа хьона мехкара ваьккха ди да аьнна хьона, 173 шу да аьнна хьона, иштта моттиг я аьнна хьона, иштта паччахьо сагӀа доаккхаш моттиг я аьнна хьона, иштта цу гӀулакха нах гулбенна моттиг я ер. Фу аргда хьона, овлияаш, Дала къайле цӀенйойла цар хьона, Даьла гаргара нах ба хьона, Дала беза баь байта хьона, адама юкъе хьона, адама хьона, пайхамараш дӀабаьлча хьона, вай пайхамарал тӀехьа кхы пайхамар Дала вайтаргвоацандаь, Даьла салам хилда цунна. Дала цу пайхамара никъ хьона хьакхайкабе байта нах ба овлияаш хьона, из вайгахьа хьона хиннараш а, Хьажа, Дала къайле цӀенйойла цун, даь-да, кхывар, кхывар хьона, дукха хьона овлияаш хиннаб хьона, нах, из бахьан долаш хьона, Ӏаламат дукха хьона, наха юкъера гӀар татта даьннад, довнаш дитад хьона, Далла тӀабийзаб, пайхамара тӀехьабаьзаб хьона, нах хьона, из бахьан долаш хьона, из бахьан да. ТӀаккха ер хӀама хьона, иштта хьона, из овлияаш бувцаш хьона, хӀама дар хьона, овлияаш хьона, Даьлагара балге, Даьла гаргара нах балге, цар царна хьона, царех гӀерта йиш йоацилга, цар Далеи пайхамареи аьнна бола никъ мара хьакхайкабеш боацилга хьона, адама ховргдолаш хьона, тӀехьа тӀабоагӀачарна а хьона, иштта хьона, доккха хӀама да-кх хьона, овлияаш бувцаш хьона хӀама дар хьона. Тахан вовшахкхетарна укх балха са мо йина, хӀара гӀулакх хьалха хьадолийначунна дуненахь, къематдийнахь цунна ирс ду, цаӀ да. Вай устаз Несаре веача, къаьсттина гӀалгӀаша юхкарча а гӀоттийна. юхкӀача а оттийна. Вай устаза тӀадиллина омра нехий диззина хьалелош ба гӀалгӀай бераш. Бакъду, гӀалгӀашкара гӀиллакх доаккхаргдац, гӀалгӀашкара сагӀа а доаккхаргдац, гӀалгӀаша вай устазехула къаьстина гӀалгӀашна дика дина. Тхан дас алар, шен дас аьлар оле. Илсхан-Юртарниг Несаре воьдуча хана йоккха топ эций, тур тапча эций, Несаре вахана вац из, нохчех, гӀалгӀех вержий ба вахана ва алар. Вержий ба вахана ва алар. Тхан дас алар, шайн дас аьлар оле, цхьа зама йогӀур я шуна нохчашний, гӀалгӀашний юкъе керта хоттош. Керта вахьа вужур я шуна, нохчий, гӀалгӀай цхьаъ хир ба шоана. Нохчашний, гӀалгӀашний юкъе хаш доаккхар да шуна, хаш дӀакъовлар да шуна, нохчий, гӀалгӀай цхьаъ хир ба шуна, оле. Тахан из ойла йича хьалха тхан цига тӀом болча хенахьа, юкъ вайна керт хоттийнера, керт дӀахаьрцира, хаш даьккхе, хаш дӀакъовладелира. Нохчий, гӀалгӀай цхьа вержий хилар. Цхьа вержий хилар. Бакъду, Юнус-Бекана къаьстина Дала, вай устаза Юнус-Бекана дика дина. Юнус-Бек ламаз, мархийца бусалба динехь ва. Цун го ламаз, мархийца бусалба динехь ба. Цун воша Увайс ламаз, мархийца динехь ва. Цун гондахьа йолаш йола тоба ламаз, мархийца бусалба динехь чехка зикарехь я. Мискача нахана Юнус-Бека гӀо а деш, Юнус-Бека мискача нахана, мел а уж реза хир бацар-те аьнна, ше далуча кепара накъостал деш, Юнус-Бек, цун воша Увайс таханлерча дийне кхаччалца хьабоагӀаш ба. Тхан дас алар, шайн дас аьлар оле. ГӀалгӀай дог хьаьстинарг хьажий дог хьаьстина ва шуна, гӀалгӀай дог дохийнарг хьажий дог дохийна ва шуна, аьлла алар, тхан дас, шайн дас аьлар оле, тхан да воккха саг вар. ВаллахӀи, валлахӀи, вай гӀалгӀай, вай нохчий, вай суьйлий, Ӏандий, вай дег, вай цхьа бусалба бераш да. Бакъду, тхан дас алар, шайн дас аьлар оле. Илсхан-Юртарниг воагӀача хенахьа, Аллахь, улиллахь, меттахь латтийна шахьарий, ша дукха хьехийна воша шахьарий воагӀар ва аьлла алар, тхан дас, шайн дас аьлар оле. Тхан да 100 шаре кхаьчача дӀавахана воккха саг вар. ТӀаккха бакъду, билггал бакъдолаш вай устазехула вайна Дала дика дина-кх, Дала дика дина. ТӀаккха вай паччахьа гӀирача а хьош, мискача а хьош, ше далуш дерг даа а деш хьавоагӀаш вай паччахь ва. ХӀусамехьа доьзал дукха хилча, ден-нана низ ца кхочу, массо а доьзалшна цхьатера там бола агӀо я. Бакъдуй аз бохург? Бакъду, Юнус-Бека оаха тӀехьа дукха нах ба, Юнус-Бека из 100 процентов, 100 процентов и низ ца лахь, под 90, под 95 процентов мискача наха накъостал деш, вай вирд воша ва из, чехка зикарехь лаьтташ, шен го иштта латтош, шен воша иштта лаьтташ, шен веший го иштта лаьтташ. ТӀаккха вай мел дукха дийцача, вай мел кӀезига дийцача, Дала, вай устаза вайна дика дина-кх. Къахетаме хилча Дала вайгара, оаха несархой берашкара масал хьаэца кхыдолча къаьнашна Дала пурба лойла. Укхаза нах тахан вӀашагӀкхийтта ба, 1864-гӀча шера кхоалагӀча январе Илсхан-Юртара Хьажа мехках ваьккхав. Из цудухьа из мехках ваьккха, дий хьона, тахан ди хиларах вӀашагӀкхетар, тахан укхаза нах вӀашагӀкхетар. 153 шу даьннад Хьажа мехках ваьккха. ТӀаккха тхьовра хьалхарча заман чухь имам Шамал кхозза тӀавеанав, дий хьона, гӀалгӀашта, ГӀалгӀай мехка низагӀа иман дилийта аьнна. Кхозза тӀавеча, дий хьона, гӀалгӀай десятки, десятки, итт шерашка царский Россия, дий хьона, йолаш йолча эскара духьал лаьтта долаш дола имам Шамал, дий хьона, эскар кхозза тӀадеча, дий хьона, гӀалгӀашта, дий хьона, низагӀа иман дилийта да из аьнна, дий хьона, хӀама ца хулаш дӀавахав. ТӀаккха Илсхан-Юртара Хьажа ший цане ший воккхагӀа воша Мовсар а волаш, Даьла раьза хилва царна, шийца ши-кхо саг мара воацаш, дий хьона, со гӀоргва цу мехка аьнна аьлча, боккъала, дий хьона, мугӀа валар хьо аьнна, дий хьона, нах духьал баьннаб. Хьо, хьоца дӀабахараш боабар кхер тхо, моттиг яр кхер тхо. Иштта нах бац уж, дий хьона. Со цига ца вахаш Ӏергвац, хӀана аьлча сона сийдолаш волча АллахӀа пурам деннад, аьнна, Даьлагара дийхад аз пурам, аьнна, укх мехка хьалвенав из. Хьалвеча, эггара хьалха, дий хьона, из воагӀилга ха а хайна, хӀара тайпан пхи саг вӀашагӀтеха, нах духьал бахаб цунна, нах духьал баха, моаршал хатта а, тӀаккха тхьамада хержа хиннав, воккхагӀа веце а, дий хьона, Апиев СарӀал хиннав тхьамада хержа духьал болхача наха юкъе. Иштта укх мехка венав, цул тӀехьагӀа, дий хьона, хьалвоагӀаш Яндаре эггара хьалха, эггара хьалха Яндареча нахаца, дий хьона, цига лакхе, дий хьона, эггара мехка хьалтӀаваьнна, цига чу къамаьл даьд цо. ДӀахо массайолча юрташка чакхваьнна, бокъонца, дий хьона, из Даьла вели волга а хайна, камил устаз волга а хайна, цун барката, цунца, дий хьона, иман дилла, динул ислам хьатӀаийцад гӀалгӀаша. Иштта, дий хьона, из беш, Илсхан-Юртара Хьажа мехка ваьккха волаш дола ди тахан сагӀа дала а, дӀахо, дий хьона, зикар де а, бӀаь зикар даккха а, маьл кхайкабе а, дуӀаш де а вӀашагӀкхетаргда-кх вай укхаза тахан. Ер оаха Миннац республики, Министерство по национальной политике республики, администрация главы, тхо организатораш да укхаза, цхьабакъда хьалха денз тхьовра хьалха Илсхан-Юртара Хьажа ваь долаш дола ди, قدس الله سره وجهره, Дала къайле гуш цӀена йойла цун. ДӀахо долаш дола ди, хьона, даь ди бахьа, даь-да ваь долаш дола ди, тӀаккха тахан ер, дий хьона, Хьажа мехка ваьккха долаш дола ди, е масса долаш дола хӀамаш, вай мехкда Юнус-Бек-Хьажа ва, е болх лелабер а, укхаза, дий, масса долаш дола хӀама шийна хьатӀалаьца, Даьла ший духьа, дий хьона, укхаза мел долаш дола, масса долаш дола сагӀа а, дӀахо долаш дола хӀама а, массадаргара хьалеладер вай мехкда ва, организатораш тхо да. Бусалба нах шоайла безаш, барт болаш хилар хоза хӀама да. Дог теш, тӀехьа тӀайоагӀача хана вай мехкара бахархой барт, безам, цхьоагӀо йолаш бахаргхилар. Дала къоабалдолда массанена сагӀа, Ӏибадат, Дала дикача хӀаман совдоаккхалда вай къам. لا إله إلا الله.